Nyob zoo na yog ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuv thaij qaib dib na, cov no yog kuv txiv na yom, kuv txiv cov qaib dib na cov no na, thaij tso rau sawv daws tau saib na yom. Tus no tus lau qaib dib laus uas tuaj tuaj, kuv tso cov me nyuam, kuv muaj ib tug muag rau tub ntxawg Ncig Ntuj na yom, tus yawg dib dib tso hauv YouTube na, tus laus laus no me nyuam na. Tam sim no tso tau me nyuam coob kawg na, cov me nyuam qaib xyaum qua los yog cov peb liab ntawd yom, cov no kuv txiv kuj tso tau xwb na. Leej twg xav yuav yom, leej twg xav yuav xav tau tus lau qaib no cov noob qaib coj mus dib na yom, npaj siab tuaj yuav na yom, npaj siab tuaj yuav nyob rau ntawm Xub Luam na yom, loob ob ntawm no na yom. Kuv txiv yog Paj Mab Xyooj na yom, tus qaib no kuv txiv tu na, tso cov poj no tam sim no tab tom tso muaj peb tug plaub tug poj no. Ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na yom, leej twg nyiam qaib dib qua laus na yom, qua laus qua tsuag xaus muag muag na tus no na, qua zoo kawg tus qaib no na ib tsoom phooj ywg. Kuv cuab tau ob cim peb cim ces kuv tsis cuab na, muab coj los tso me nyuam lawm tus qaib no. Qua zoo kawg na tus qaib no, nws yog qaib uas qaib cas lawm na, nws yog qaib cas nws tsis tseem qaib xwb os. Nws kuj los ntawm qaib xwb los thiab no tus qaib no, tiam sis mas nws yog dej peb lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws cov nyiam qaib dib na yom, leej twg xav tau qaib dib na yom, xav tau qaib dib tuaj saib tau na yom. Tus tu cov qaib no yog kuv txiv na yom, kuv txiv yog Paj Mab Xyooj na. Kuv txiv ib tug neeg nyiam qaib dib heev na, kuj tu tau muaj ob peb tug thiab yom, cov laus, cov laus phaum hli tsaib no los kuj tseem tshuav na yom, tus laus laus no me nyuam na. Ho xyoo no cov laus mos los kuj tso tau muaj ob peb tug thiab, tiam sis cov qaib tsis tau hawj pes tsawg yom. Leej twg xav tau qaib dib coj mus cuab 2020, 2021 no yom, npaj siab tuaj yuav tau na. Cov qaib dib na, phooj ywg, ib tsoom phooj ywg no yom, cov nyiam qaib dib ces pom ces yeej nyiam na. Cov no mas tsis yog qaib xwb lawm na, nws yog qaib dib lawm xwb. Tab sis yeej yog xwb qaib dib tuaj zoo na yom, cov qaib no xwb qaib tuaj zoo. Leej twg xav tau, hu xov tooj na yom, hu xov tooj rau kuv kuj tau. 030 na yom, 5031992 na yom, 030 5031992, hu tau txhua lub sij hawm na yom, qaib dib. Leej twg xav tau qaib dib yom, hu rau kuv na. Tus qaib no yog kuv txiv yog tus tu na, kuv txiv tus tu, kuv txiv tso tau me nyuam, muaj cov me nyuam qaib yog dib xyoo no kuj tso tau thiab na. Leej twg xav tau, leej twg yuav poj qaib dib los muaj si na, nkauj qaib dib los yeej muaj muag na xyoo no na. Tsab no ib tsoom phooj ywg sawv daws kuj noog poj qaib dib yom, tsis muaj poj qaib dib rau sawv daws tab sis xyoo no kuv txiv kuj tso tau cov nkauj qaib dib no coob na, leej twg xav tau yom. Cov qaib dib zoo li no na, pab no yog nkauj thiab no. Leej twg xav tau na, leej twg xav tau los kuj tuaj saib kuj tuaj xyuas yom. Kuv twb muab kuv tus npawb nyeem rau hauv no lawm ces nej ho tuaj xyuas na, leej twg xav tau. Tam no nws tsis qua lawm, nws nrog poj ces nws tsis qua lawm na ib tsoom phooj ywg. Tus qaib no ib nyuag ntseg na, ib nyuag ntseg, tus ntab ib nruab nrab mas siab siab na. Tab sis kuv txiv muab, kuv txiv tsis txawj ntes ces kuv txiv muab tus qaib soo ces mag lub ib ces tus qaib poob los ces zawm tus qaib lub ib tu duav li ntawd lawm. Tus qaib lub ib tej vau na, tus qaib no ib nyuag ntseg os, ib nyuag ntseg ib tsuam tsuam qhov qwb na tus qaib no. Kuv tham qhov tseeb na yom, tus qaib no yog koj coj mus dib ces tsis tham nkaum zoo li na tus qaib no na. Koj zaum rau dig xwb los yeej laib li na, tuaj tsis pom koj li na tus qaib no na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, cov nyiam qaib dib, yog leej twg xav tau qaib dib, xav tau poj los xyoo no muaj na. Xyoo no muaj tso rau sawv daws na xyoo no na. Tsaib no sawv daws no noog poj tsis muaj poj tso sawv daws xyoo no. Tus lau no cov me nyuam tso tau poj coob na xyoo no na. Leej twg xav tau na, tuaj yuav na yom. Nws tsis qua lawm, nws nrog poj ces nws tsis qua lawm tus qaib no na. Leej twg xav tau qaib dib na, npaj siab tuaj yuav na. Kuv yuav muab thaij li no tso rau sawv daws tau saib xwb yom. Txawm li cas los thov sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Tus qaib tsis qua lawm ces tej zaum yuav tsis hnov lub suab tab sis tus no yog tus lau laus ntaus tus Tub Ntxawg Ncig Ntuj, tus yog dib dib hauv YouTube na, tus qua los laus qua hnyav hnyav ntawd na, tus no tus me nyuam kiag ntawd na. Tus ntawd ces kuj yog kuv tso tau kuv muab rau yawg. Tsoom phooj ywg sawv daws, leej twg xav tau qaib dib yom, npaj siab tuaj yuav na. Lus ntsib nej no xwb yom, muaj lus tsaug ntau na.